Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Gule osiyanasiyana ngati ingoma komanso mganda ngakhalenso amayi akuno ku nyumba ya boma nawonso akuvina komanso kuimba pamene mlendo ameneyu akhale akufika pamalo pano nthawi ina iliyonse. Ndipo mlendo ameneyu mwazina akhala nawonso pa chikondwerero choti dziko la Malawi lakwanitsa zaka 61 lili pa ufulu wodzilamulira. Ndipo chikondwerero chimenechi chichitika mawa ku Bingu National Stadium mu mzinda womwe uno wa Lilongwe. Ndipo kuno kwafikanso akuluakulu osiyanasiyana amene ali nawo pa mwambo umenewu wolandira mtsogoleri ameneyi wa dziko la Botswana, moti ngakhale mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ali pafupi ndithu kuti alandire mtsogoleri ameneyu wa dziko la Botswana. Ndipo pakali pano ndikuona galimoto zimene zimakhala pa ndipiti pamene pali galimoto ya mtsogoleri ameneyu wa dziko la Botswana tsopano zikufika kuno ku Kamuzu Palace. Ndipo chisangalalo chokhachoka kuno, magule osiyanasiyana kuimba, azimayi kunyadira kuti mtsogoleri ameneyu wa dziko la Botswana Duma Gideon Boko tsopano afika kuno ku Malawi kudzacheza kwa masiku atatu. Ndipo mwazina zomwe achitenso mtsogoleri ameneyu wa dziko la Botswana akambirana ndi mtsogoleri wa dziko lino nkhani zolimbikitsa ubale wa maiko awiri amenewa, chifukwa maiko a Botswana ndi Malawi akhala ali pa ubale kwa nthawi yayitali. Ngakhalenso mukakumbukira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atangokhala kumene pa mpando umenewu wa president, limodzi mwa maiko omwe adayendera mchaka cha 2020 linali dziko limeneli la Botswana. Choncho pali ubale waukulu ndithu pakati pa maiko awiri amenewa. Ndipo mene tafotokozera mtsogoleri wa dziko lino mtsogoleri ameneyi wa dziko la Botswana akhale mlendo wolemekezeka pa chikondwerero cha chaka chino cha ufulu wathu. Ndiye pakali pano President Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi Duma Gideon Boko, president wa dziko la Botswana, tsopano kuyenda pa chinsalu chofira limodzi ndi mkulu wa asilikali kuti apite pa saluting dice akalandire salute ya ulemu. Nde pakali pano atsogoleri awiri amene watsopano kuyenda molunjika pa saluting dice, ndipo asilikali tsopano apereka salute ya ulemu. Tiyeni titsatire zonse.
Mr. President, Guard of Honor, mounted by 2nd Battalion of the Malawi Defense Force, is present in open order and is ready for your inspection, Mr. President. Tamva pamenepo Parade Commander Major Paul Dunga kupempha mtsogoleri wa dziko la Botswana kuti aendere perete. Nde pakali pano mtsogoleri wa dziko la Botswana akuyendera perete. President wa dziko la Botswana Duma Gideon Boko tsopano amaliza kuyendera perete, ndipo Parade Commander watsanzikana nawo pano akubwerera pa saluting guys kuti alandulenso salute ya ulemu. Mwambo wolandira ulemu wapadera kuchokera kwa serikali a 2nd Battalion ya Malawi Defense Force wata, ndipo tu katikatimo mwina mumamva chapansipansi ya serikali amaombanso mizinga yokwana 21. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa dziko la Botswana tsopano kuyenda pa chinsalu chofira, ndipo akugwirana chanza ndi akuluakulu osiyanasiyana amene andanda mphepete mwa chinsalu chofira.
fotokoza kuti kuno kwafika magule osiyanasiyana ndi amenenso akumveka cha pansipo pali amayi akuno ku nyumba ya boma ku Kamuzu Palace amene wakuvina ndithu kuimba chisangalalo kulandira mlendo ameneyu amene wafika mdziko muno. Ndipo kulinso magulu ena ngati ingoma ya kunchinji imene komanso mkanda. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa dziko la Mozambique, makamaka dziko la Botswana, tsopano kuyenda pa chinsalu chopira kuti apite mkatikati mwa nyumba imeneyi ya Kamuzu Palace kuti akalonjerane komanso kukambirana za ubale wa maiko awiri amenewa a Malawi ndi Botswana. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino ndi mtsogoleri wa dziko la Botswana tsopano kuyenda kwinaku akuonera magule aja makamba kuti ali kuno kukondwerera kuti mtsogoleri wa dziko limeneli la Botswana wabwera kuno ku Malawi kudzacheza kwa masiku atatu. Ndipo ubale wa maiko awiri amenewa ndi wabwino kwambiri chifukwa kungopatula kuti mtsogoleri wa dziko limeneli la Botswana wafika kuno ku Malawi lero lino, ngakhalenso mawa limene pamene tikhale tikukondwerera kuti dziko lino lakwanitsa zaka 61 lili pa ufulu wodzilamulira, timu ya mpira wa miyendo ya dziko la Botswana Zebras nawonso ali mdziko muno kuti mawalo asewere ndi timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames ku Bingu National Stadium ngati chimodzi mwa zochitika pa chikondwerero chimenechi cha ufulu wathu. Choncho ndi ubale wamphamvu umene ulipo pakati pa maiko awiri amenewa, ndipo ulendo ngati umenewu ndi umenenso umalimbikitsa ubale wa maiko ngati awiri amenewa. Ndiye pamene mtsogoleri wa dziko la Botswana Duma Gideon Boko afika mdziko muno, ndipo alandiridwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Ifenso tsopano kulutsa kwathu kuchokera kuno ku Kamuzu Palace tilekezere pamenepa, ndipo ndithokoze anzanga onse omwe tagwira ntchito kuno ku Kamuzu Palace. Ndipo malo mwa iwowo ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu ku MBC Radio 1 ku Chichiri komanso ku MBC TV ku Kwacha mu mzinda wa Blantyre. Zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.